Kardom don mali tum asi pinili tum kacethan bonje lake tata polama puthak asi nali tum kaddo ko estami labang somen arjulong thaipo athela bang somen lake li tum ki chohor mu pen danglok etum phole kasu ku no pak la pen ke gari motor along ansitami li tum thek ponlong ji asi labang so tata ahem phu ke komarloma uplo tang teli tum kaddo ko estami chini ji alang limen ke ratan tata penlo full name mate kaddo ko amen chokle mi uplo tang te ratan nawal tata penlo alang limen ke lasi ini tum kaddo kawe same chini ji athe alang like famous pe khangyang alang like inut industrialist lapen ke philanthropist ase alang li asona company ke kangpu sitame dopi khangyang lapen alang like itum lang name lobang te Padma Bhushan lapen ke Padma Vibhushan lapen ke Assam Vaibhav award sitame kilong tang banglo ye Padma Bhushan bang ke li tum kaddo ko same chini jala hala ke third highest civilian award lo lapen lapson dak thak Padma Vibhushan bang ke la ke second highest civilian award lo lasi alang li amhang ke thege ko na doma prang te lake Mumbai arong supilong salang li ke amhang theglo alang li 28 December 1937 aningkan si alang li amhang theglo lapen alang li sarbura men lake Jamsetji Tata henlo lasi alang li ke pisoen epin ben si alang li ke thilo asi alang li phan people si famous red lapen ke asona sona awards tame ke long ke ongre lo maplo tang te lake li tum kaddo ko ves tame chini ta haije athe alang li ke ame thang ain kamang bong pen approximately 70% itum google long lang dam lo bang te 66% si puji setame approximately 70% income ke lang li ke charity mate ki duk ke la katum han si alang li ke chipi det khangyang dan chipi det ili tum theklong ji penanga na ake plang tum do Mukesh Ambani tang ho ko pipi ne tum kaprek thedung a businessman la pen sondak tha industrialist atum do same alang li tum ke la puson an ke donate ne non ge li tum lang dame lobang te 50% puke aphelam lo abisi 70% an thlang amena ka che en ke 30% nang bong anchot la nang bong setame alang li che en lab le la puson jo lasi itum theklong ji penanga na muni tum ke dopik ang bong ben stamia lang tum ang thin lang no lapen ke pipe se tamia lang like ke dopik ang bong ben si amena ka che enun ke masap so la pusona muni ke le tum thekdam long le la si piniar ni ke alang li arong chewoi tanglo le tum lang dam lo blo nang te bharat adet piang kang long ke pini ke ningduk arni ason si manlo athe pi pon ma blo nang te la pusona muni aning ke me abang phu abang pini ke chewoi tanglo alang li stame inut millionaire mate billionaire muni lo lapana ke plan crore potia munit setame alang li ke do ke thak setame chepa bi pikhang alang li kai ke setame english man pudam lo down to earth de alang li nut itum son thak common man de itum ke do ko son ma alang li setame la puson si dolo athepi pon ma plodang te alang li lapo ana tangka ki ong lo alang li aning hang plodang te hem setame pachar donaret lo setame alang li ke do hem a value lang nam lo bang te crore sia value a heman se alang li do chot la puson dak thak se le tum kaprek millionaire billionaire dum han lang nam lo bang telang le tum ke party ke kuri ahem aktam ke the luxurious item gari sitame ador ke so gari project gari pensi vegji do thak ji ile tum Mukesh Ambani phan same theklong lo athea so po phana bia lok se batai pli pho lapen ke alang le tum ko an ne crore tangka alang le tum ka pangjar setame le tum halang li tum han charity ke pipo ke pita hai lo mine sitame non ason dak thak ratan tata son ke li tum theklong le athelang li ke 70% si ke dukela atum han pidet khangyang apia poka veo somar pencheng lok heme jang re tum han ki pi lapuson selang li ke donation pidet khangyang setame li tum pinia kaprek ambani sambani tum han lang nam lo bang te alang li tum lapuson claim kri alang li tum ki choki jon punon ke duke thak ang ton luxurious setame non ni tum lang nam lo bang te ratan tata alang li plang piglo setame alang li ke plang setame chepak lang kle alang dia atangka maha ke do sitame alang li ektom cheparo kai e la pusona munit arong ka chewoy pose pini li tum lang dam lo pone news along punon internet along punon nahok punon alang li ki thialam se rikprok alang li ning hang pulodang te alang li ke mena company lo lapen ke li tum alang li ka semara gari se tame ektom mesen do itum theklong i Jaguar dui Land Rover dui lapen option dak thak si kaprek lapen ador ke kom nai tame tum theklong ji kupiloma plong te Tata Nano si tame tum theklong ji lapson dak thak si Tiago kaprek si tame dopi khangyang lang se tame alang li la pana ki humro yang bong ben same alang li mena phan ke chepa bi pik lapen ke alang li radang no cheparo kai e la si pini ne li la bang solam theke wani ke go pipoloma plodang te
อิลิตุมคาร์บียตุมลงสตามิโดแปลงปิกปิกตุมโดเซตามีลังลิตุมมีแทงพันเจมัดทะลอกละเป็นเกมีนาพันเจปารอกาอีจอดละปุซอนโดเซตามีลิตุมกัจจาลีดูในโดปิกแห่งยังลังอลังลีลงรัตันตาตาลงปีนี้ลิตุมลังดับเอลุบลังเตอลังลีไลฟ์ฮิสตอรีเกละปอนจอลมาปุละปุกาลีอลังลีเอวอร์ดกิลงโกปิปิลมาบลังเตตุมาลิสต์ลังดัมลบลังเตอินเทอร์เน็ตลงสามีเวลิบุลจีตุมลักฮาซิอุนเอละปุซอนทักทักอลังลีโปรเจกต์อสอนเซตามีโดปิกแห่งยังลังอลังลีเกปัตุจอยเป็นอะไรเคลมอากิปีเซตามีโดปิกแห่งยังลังละปุซอนนมุนีรับพันลิตุมโจโรเรียนเอละเป็นลิตุมชาลีตุนเวกนังจีอาเทลิตุมคาร์บีตุมอันโซเซจิงทัวร์แรงปลดังเตละเซลิตุมเป็นหานานิวส์ลงสามีเทคปอนลงจีอลังลีอาเกแมงเกกูปิลมาปลดังเตอินเดียเดดมันเตบารอดพันกับปัจจิงทัวร์เจพันปสิอลังเลียเกมังเกลังปักลังปนนิวส์ลงเซตามีแต่สิลาปุโซนามุนิตพันเกลิตุมสตามีโรดูนังจีเมเซนามุนิตละพันเกตุมชาลีดูนังละเป็นโรดูนังจีสิเนลีปีนี้ละปอนเซจรันบนจดปนาตุมพันนาริตุมอากวคัชินีกังตุงดูปิกลังบางเทนังตุมคอมเมนต์เซกชันนังปัชินีเมกระดม